بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам чу хьадис хьаоьцуш дара вай, доьлхуш ламаз, имамал дийцира вай, могӀарш нисдар дийцира вай, азан дар дийцира вай, хӀинца Делан Элчан ламаз сифат дуьйцур ду вай. Тахана а Делан Элчан ламаз сифат дуьйцур ду вай, цу тӀера дӀадуьйладелла, иштта цхьацца сифаташ хьаоьцуш дӀагӀур ду вай ламаз чуьра. Делан Элчано муха деш хилла и ламаз. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ламаз Ӏамийнарг ву, и тӀаккха цунах тардала дезаш ду вай ламазехь. «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадискахьа, ша ма-дарри делай шен ламаз, аьлла Делан Элчано. Ша ма-гарри ламаз деш, ма-гарри делай шен ламаз, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Цундела вайна тӀаьхьадазар, Делан Элчан тӀаьхьадазар ваджиб ду вайна. Вай кхечу агӀор ламазаш дан йиш йолуш дац, вай Делан Элчано санна дан дезаш ду вай ламаз. И тӀаккха, и цуьнгара ша мел долу сифат хьадеана, Делан Элчанера хьадеана, ша мел долу сифат и ламаз цо муха деш хилла, и массо а тайп, массо а цуьнан движени хьаеана хьадисашкахь. И тӀаккха вай ма-аллара, и Ӏумдатул Ахькама, и Бухари, Муслима барт хилла хьадисаш ду элира-кх вай. И тӀаккха вай тахана 70-гӀа долу хьадис ду вай, Абу ХӀурайрас дийцина Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа, «سكت هنيهة قبل أن يقرأ». И ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа хӀумма а ца олуша, хӀумма а ца хезаш, хӀумма а доцуша, жима хан йоккхур бан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Фатихьа деша волавалале, жима хан йоккхур бан ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа. И ша хеттира бан Абу ХӀурайра, вайна ма-хаъара, Делан Элчанна мутаӀелим ву, и Делан Элчангара Ӏилма хьаоьцуш хилла, цунна мутаӀелим ву иза. И тӀаккха Делан Элчанга хеттира бан Абу ХӀурайраса: «يا رسول الله، بأبي أنت وأمي», шен да, нана дӀалур дара-кх ша хьоьх аьлла. Иза церан олуш, Ӏарбоший олуш хӀума ду иза, шен да, нана дӀалур дара ша хьоьх. «يا رسول الله، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟» И ахьа оцу такбир ахьа дӀадиркин, ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа хьо дӀа ма сеций, оцу Фатихьай, оцу такбиран юкъахь, оцу юкъахь йоккхуш йолу хан юкъахь хӀун доьшу ахьа, я РасулаллахӀ, аьлла, хеттана цо, хӀунда аьлча Абу ХӀурайрана хууш хилла цо цхьаъ доьший цу юкъахь, хан йоккхун дера цо мелла а. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдоккху цунна: «اللهم», олу цо, ша олу хьуна, я Аба ХӀурайра: «اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب». Я АллахӀ, генаваккхахьа со, генаваккхахьа со, сайн къиношах генаваккхахьа со, олу бах цо ша. Ахьа малх бале, малх бузехьара гена ма-баккхаре генаваккхахьа ша, олу бах шен къиношах. «اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس». Я АллахӀ, сайн къиношах цӀанвехьа со, олу бах цо ша. Сайн къиношах цӀанвехьа со, йиттича кӀай бедар, кӀай бедар йиттича, модах дӀа цӀан ма-ялларе цӀанвехьа ша оцу къиношах, олу бах Делан Элчано ша, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀунда кӀай бедар хӀунда хьахийна цо? И кӀай бедар билгал йолу, цӀанъелча билгал хуьлу иза. Масалан, бехк елча чӀогӀа билгал хуьлу иза, цӀанъелча чӀогӀа билгал хуьлу кӀай бедар. Цундела Делан Элчано кӀай бедар хьахийна, и модах цӀан ма-ялларе цӀанвехьа ша къиношах аьлла. «اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد», аьлла, я АллахӀ, сайн къиношах вилахь со, дилахь суна тӀера къинош, вахьдагӀахь суна тӀера къинош, дили дӀадагӀахь суна тӀера къинош, хица а, шаца а, шан тӀулгашца а, аьлла-кх цо. И кхо хӀума хьахдина цо, и хи, масалан, и къа дуй, оцу къано, и къа довха ду олу Ӏеламнаха. И къа латича цунах йовхо хьайолу, хӀунда аьлча цо жоьжахатин герга вохуьйтун дера. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьахийнарш хӀун ю? Хи ду, ша а бу. Хи ду, ша бу, хӀунда аьлча цара йовхо затушить йан дера, и цара йовхо лахйан дера, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийнарг шайий, хий ду, цундела и оцу хино, шано йовхо дӀа ма яккхаре, оцу къинойх шена хьаер йолу йовхо дӀаяккха аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьана хьахдина иза. И цунаха вайна суннат ду, Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгал ма-далларе, и дуьа дар ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа. Оцу хьадискахь вайн билгал долу, и дуьа дар ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа, и дуьа дар суннат хилар. ТӀаккха и дуьа маца деш ду, и дуьа Фатихьа деша волавалале деш ду, оцу хьадисехь вайн билгал ма-далларе. ТӀаккха и имамал гӀуьттина иза хьалхаваьлла валехьа, и цхьа дуьа дешна Ӏад Ӏийр ву иза, и цхьа дуьа дешна сацам бийр бу цо, тоам бийр бу цо, кхин сов ца волуша, хӀунда аьлча нахана цо хало йийр ю цо, нахана а, наха а массо а, масалан, цхьатера вац тӀаьхьа лаьтташ волла, имаман тӀаьхьа лаьтташ берш. Цул тӀаьхьа И Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъостий бӀаьрг мецал хилар го вайна Ӏилман тӀехь. Ӏилман тӀехь шайна ца хуург хатта лууша, и цуьнгара цхьа хӀума гича, и хӀума билгал даккха бохуша Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, доьхуш хилла цара. И тӀаккха юха вайна пайда го, кхин цхьа пайда болу вайна окху хьадисгахьа, и Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а доьӀанаш деана, кхин а доьӀанаш деана, цо ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа доьшуш хилла аьлла, Фатихьа дешале я, и вай хӀинца деш долу доьӀа ду, «اللهم باعد بيني وبين خطاياي» бохуш долу доьӀа ду, иза Бухари, Муслим чохь деана ду. Цул тӀаьхьа «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض» бохуш долу доьӀа ду, иза доьӀа Муслим, Сахьихь Муслим чохь, Абу Дауд чохь деана иза. И цул тӀаьхьа кхин цхьа доьӀа ду, «سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك» бохуш долу доьӀа ду. Иза Абу Дауд чохь деана, Тирмизи чохь, Абу Дауд чохь деана. И тӀаккха и ша мел дерг ала йиш йолуш ду иза. Ша мел дерг цхьаьний ала йиш йолуш ду иза, цхьацца ала йиш йолуш ду иза, и ша мел дерг букъ болуш деана хьадисаш ду уьш. ТӀаккха имам Ахьмада шена гӀолехь хетарг, «سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك» олуш долу доьӀа ду аьлла, хӀунда аьлча цу юкъахь хьахош верг АллахӀ ву, АллахӀ вазвеш, АллахӀ цӀанвеш, АллахӀ хаставеш доьӀа ду иза. Цундела иза гӀолехь хета шена аьлла, и Ӏумар ибн ал-Хаттабса и доьӀа доьшуш хилла аьлла, цуьнгара деана. Амма ша имам гӀуьттина хьалха ваьлла иза валахь, царна юкъера доцург дерг деша хьажа веза иза, хӀунда аьлча уьш мел дерг деша волахь, иза вахлур ву. Амма и цо, масалан, ши массо а суннатах ша, и массо а суннат ша кхочушдина хилийта, и массо а дешча гӀоле ду цунна цхьацца ламазгахь тайп-тайпана доьшуш. Я, масалан, фарз ламазгахь цхьаъ доьшу цо массо а хенахь, масалан, амма ши витр ламаз, ши тахӀажжуд ламаз дечу хенахь массо а цхьаьний доьшур ду цо уьш. Иштта и мел долу суннат кхочушдича гӀоле ду цунна, и тӀаккха и цу тӀехьа, и, масалан, бӀаьрг мециг хила деза вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннаташ дуккха а ду, и суннаташ вай лело дезаш ду, иза Делан Элчангара вайна деана зикр ду иза, вирд а ду иза, Делан Элчано лелош хилла ду иза, и тӀаккха и вай цу тӀехьа бӀаьрг мециг хила деза иза, леладан хьажа деза вайна, хала делахь Ӏамо деза иза, шена ца хуучо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.